Bonsoir à tous. ʻIa ora na pāʻatoʻa. Nous remercions le Seigneur notre Dieu. Haʻamāuruuru nei tātou i tō tātou Fatu, tō tātou Atua. Parce qu'il nous a bénis dans cette journée. Nō te mea ʻua haʻamaitaʻi ʻoia ia tātou i te roaraʻa o teie mahana. Et ce soir encore, il va nous bénir. Teie pō, haʻamaitaʻi faʻahou mai ā ʻoia ia tātou. Mais à travers le message que nous allons présenter ce soir. Nā roto rā i te parau e vauvauhia atu i teie pō. Ce soir, nous allons parler du péché. Teie pō, e paraparau tātou i te parau nō te hara. Savez-vous que le péché existe encore aujourd'hui ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou ē, tē vai noa nei ā te hara i teie mahana? Et quelques-uns ont même rendu Dieu responsable. Te tahi pae, ʻua parau rātou ē, ʻo te Atua te tumu. Oui, d'avoir permis le péché d'exister dans le monde. I nehenehe ai te hara e fā mai i roto i teie nei ao. Alors que Dieu est tellement bon, Te mea hoʻi ē, tō tātou Atua e Atua maitaʻi. Miséricordieux et tout-puissant. Te aroha e te mana rahi. Alors, il faut nous poser la question ce soir. E ui tātou ia tātou i teie uiraʻa. Où le péché a-t-il pris naissance ? I hea te hoturaʻa mai te hara? Pouvait-il être éliminé ? Nehenehe ānei e haʻamau i te hara? Pourquoi le péché existe-t-il aujourd'hui ? Nō te aha te hara e vai noa nei ā i tae roa mai i teie mahana? Et dans un dernier sondage fait sur Dieu, Te tahi uiuiraʻa manaʻo tei ravehia i niʻa iho i te Atua. On posait la question. Teie te uiraʻa. Si vous pouviez poser une seule question à Dieu, Mai te peu paʻi e hōʻē noa tā ʻoutou uiraʻa e ui atu i te Atua. Quelle serait cette question ? E aha ia taua uiraʻa ra? Et voici ce que plusieurs personnes diraient à Dieu ceci. Teie te pāhonoraʻa te rahiraʻa o te mau taʻata e hōroʻa nei. Dieu, te soucies-tu vraiment de moi ? Te Atua, tē tāuʻa mai ra ānei ʻoe iāʻu? Alors, mais pourquoi y a tant de maladies dans ce monde ? Nō te aha e mea rahi te mau maʻi i roto i teie nei ao? Pourquoi y a tant de souffrances et de mort dans notre monde ? Nō te aha mea rahi te mau māuiui e te pohe i roto i teie nei ao? Oui, pourquoi tant de malheurs ? Nō te aha te mau ʻino atoʻa, te mau maʻi atoʻa? Pourquoi les famines ? Nō te aha te oʻe? Pourquoi les inondations dans ce monde ? Nō te aha te pape puʻe i roto i teie nei ao? Pourquoi il y a toujours la guerre en ce moment ? Nō te aha te tamaʻi i roto i teie nei ao i teie mahana? Et pourquoi la violence ? Nō te aha te tamaʻi, te taputō i te... Nous allons dire pourquoi et pourquoi et pourquoi. E ui ā tātou ē, nō te aha, nō te aha, nō te aha. Alors, chers amis, comment un Dieu d'amour peut-il permettre tout cela ? E hoa here mā, nō te aha, e aha te tumu i vaiiho e te Atua ʻia tupu i teie mau? Et si nous disons que Dieu est amour, Mai te peu paʻi e parau tātou ē, e Atua aroha tō tātou. Pourquoi il y a tout tant de difficultés qui se passent dans ce monde aujourd'hui ? Nō te aha te rahiraʻa o te mau fifi e vai nei i roto i teie nei ao? Alors qu'il a été le premier à souffrir devant l'agonie de son fils Jésus sur la croix. ʻOia tei māuiui mātāmua roa i mua i te autaʻaraʻa o tāna tamaiti i niʻa i te tātauro. Mais qui est réellement responsable de tous ces malheurs ? ʻO vai te tumu o te mau ʻati atoʻa? Est-ce que c'est vraiment Dieu qui a fait cela ? Nā te Atua ānei i faʻatiʻa i te reira? Alors, tournons nos regards maintenant vers la parole de Dieu. E fāriu tō tātou aro i teie nei i te parau a te Atua. Et nous allons laisser la Bible nous révéler qui est vraiment le responsable. E vaiiho tātou i te Pīpīria e faʻaʻite mai ʻo vai te tumu o teie mau ʻohipa. Un jour, Jésus raconta à ses disciples Te hōʻē mahana tē faʻatiʻa ra Ietu i te parau i tāna mau pipi. L'histoire d'un fermier qui avait planté une bonne semence dans son champ. Te ʻāʻamu nō te hōʻē taʻata faʻaʻapu ʻo tei ueue i te huero maitaʻi i roto i tāna faʻaʻapu. Mais lorsque les jeunes plantes apparurent, ʻIa tupu mai aʻera te mau hotu mātāmua. Alors le champ était aussi rempli de mauvaises herbes. E mea rahi te mau ʻaihere ʻino atoʻa i roto i te faʻaʻapu. Et la Bible nous dit ceci. Teie tā te Pīpīria e parau mai nei ia tātou. Les serviteurs du maître de la maison vinrent lui dire. ʻUa haere mai ra te mau tāvini, ʻua parau mai ra i tō rātou fatu. Seigneur, n'as-tu pas semé une bonne semence dans ton champ ? E tō mātou fatu, e huero maitaʻi hoʻi tā ʻoe ueue i roto i tā ʻoe faʻaʻapu. Alors d'où vient donc qu'il y a de l'ivraie ? Nō hea ānei hoʻi te tītānia? Et Jésus leur répondit ceci. ʻUa parau atu ra ʻoia ia rātou. C'est un ennemi qui a fait cela. Nā te ʻenemi te reira i faʻatupu. Oui, le texte nous dit, mes chers amis, Tē parau mai nei te pāpaʻiraʻa moʻa, mau hoa here. C'est un ennemi qui a fait cela. Nā te ʻenemi i rave i te reira. Mais qui est cet ennemi-là ? ʻO vai taua ʻenemi ra? Alors le texte nous dit, l'ennemi qui l'a semé, c'est le diable. ʻO te ʻenemi ueue ra, ʻo te tiaporo ia. Alors la question qui se pose pour nous, est-ce que Dieu a créé le diable ? Te uiraʻa tā tātou e ui, nā te Atua ānei i poiete i te tiaporo? Et pendant que Dieu s'efforce de témoigner son amour et sa bonté envers les autres, I te mea hoʻi ē tē tāmau noa nei te Atua i te faʻaʻite i tōna maitaʻi, i tōna here i te taʻata nei. Et voilà qu'un autre pouvoir diabolique se met aussi à l'œuvre dans notre monde. E teie te tahi mana tiaporo e rave atoʻa nei i tāna faʻanahoraʻa i roto i teie nei ao. Et on peut dire c'est ça, que c'est le diable qui propagea la mort dans ce monde. Nehenehe tātou e parau ē, nā te tiaporo i faʻatutu i te pohe i roto i teie nei ao. Même la souffrance et la maladie dans la vie des enfants de Dieu. E tae noa atu i te mau māuiui, e te pohe i roto i te oraraʻa o te mau tamariʻi a te Atua. Mais qui est le diable ? ʻO vai ia te tiaporo? Alors le dernier livre de la Bible, Te puta hopeʻa o te Pīpīria. Le livre de l'Apocalypse nous raconte ceci. Teie tā te ʻĀpotarupo faʻatiʻa mai nei tātou. Comment tout cela a commencé ? Mea nāhea te mau mea i te ʻōmuaraʻa mai. Pour que nous ayons toute la vérité ce soir. ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻite i te parau mau i teie pō. Ce qui s'est passé dans le ciel. Te ʻohipa i tupu i roto i te raʻi. Et nous allons découvrir ce soir l'origine du mal. E ʻite ai tātou ē te tumu o te ʻino. Où a commencé le mal ? I hea ʻino i te tupuraʻa mai. Et la Bible dit qu'il y a un jour une guerre dans le ciel. E tē parau ra te Pīpīria, tupu aʻera te tahi tamaʻi i roto i te raʻi. Michel et ses anges combattaient contre le dragon. E ʻo Mihaera e tāna mau merahi, tamaʻi atu ra i te teni. Et le dragon et ses anges combattirent. E ʻua tamaʻi mai ra te teni. Mais ils ne furent pas les plus forts. E ʻaore rā rātou i rē. Et leur place ne fut plus trouvée dans le ciel. ʻAita atoʻa tō rātou pārahiraʻa i te raʻi. Et il fut précipité. Hurihia atu ra rātou. Le grand dragon. Te teni rahi rāpae. Le serpent ancien. Te ʻōfī tahito ra. Appelé le diable et Satan. ʻO tei parauhia ʻo te tiaporo ʻo Tātani. Celui qui séduit toute la terre. ʻO tei haʻavare i te ao atoʻa nei. Oui, il fut précipité sur toute la terre. E ʻua hurihia rātou i rāpae. Et ses anges furent précipités avec lui. E ʻua huri atoʻahia te mau merahi ʻo tei peʻe iāna. Alors, mes chers amis, ce passage, nous le trouvons aussi dans le livre de Luc. Teie parau, e ʻite atoʻa tātou i roto i te puta a Ruta. Où Jésus lui-même a dit ceci. Teie te reo o Ietu. Je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. ʻUa ʻite au ia Tātani i te maʻiriraʻa mai, mai te uira. Et remarquez maintenant comment le diable nous est présenté dans le livre de l'Apocalypse. E hiʻo mai tātou mea nāhea te hōhoʻa o te tiaporo i te faʻaʻiteraʻa i roto i te ʻĀpotarupo. Et la Bible dit, un autre signe parut encore dans le ciel. E ʻua ʻitea mai ra hoʻi te tahi tāpaʻo i niʻa i te raʻi. Et voici, c'était un grand dragon rouge feu. E inaha, e teni rahi ʻuteʻute. Ayant sept têtes et 10 cornes. E hitu ʻōmiʻi, e 10 tōna tara. Et sur ses têtes, sept diadèmes. E i niʻa i tōna upoʻo ʻōmiʻi e hitu torona. Et sa queue entraînait le tiers des étoiles du ciel. E te ʻāfaraʻa o te mau fetiʻa, ʻua peʻe ia iāna. Et les jeter sur la terre. E ʻua hurihia i niʻa i te fenua nei. Alors nous pouvons dire que Satan a une grande influence sur les anges. Nehenehe tātou e parau ē, e mana pūai tō Tātani i niʻa i te mau merahi. Oui, le texte nous dit ceci, il a pu entraîner un tiers des anges. Nehenehe, tē parau ra pāpaʻiraʻa ē, hōʻē i te toru o te mau merahi. Oui, dans sa rébellion contre Dieu. I tōna ʻōrureraʻa i te hau i te Atua. Et ce soir, nous allons découvrir un peu plus sur Satan. E i teie pō, e ʻite hau atu tātou i te parau nō Tātani. Oui, qui est vraiment Satan ? ʻO vai ʻo Tātani? Alors la Bible nous dit ceci. Teie tā te Pīpīria e parau mai nei. Ainsi parle le Seigneur l'Éternel. Tē nā ʻō mai ra te Fatu ra ʻo Iehova. Tu mettais le sceau à la perfection. E au ʻoe i te tāpaʻo o te huru-ʻē-hia ra. Et tu étais plein de sagesse. ʻUa ʻī ʻoe i te paʻari. Parfait en beauté. E te purotu hoʻi. Et tu étais en Éden. E i vai na ʻoe i Etene. Oui, dans le jardin de Dieu. I roto i te ʻō a te Atua. Et tu étais couvert de toute espèce de pierres précieuses. E ʻua ʻī ʻoe i te maitaʻi o te mau ʻōfaʻi atoʻa. Et tu étais un chérubin protecteur. E ʻua riro atoʻa ʻoe i te kerubi tāmaru. Et tu étais sur la sainte montagne de Dieu. I tiʻa na hoʻi ʻoe i niʻa i te mouʻa moʻa a te Atua. Et tu marchais au milieu des pierres étincelantes. E ʻua haere ʻoe i rotopū i te mau ʻōfaʻi auahi ra. Alors nous pouvons dire ce soir que Lucifer est un ange magnifique. Nehenehe tātou e parau i teie pō ʻo Rutifera, e merahi nehenehe teie. Oui, il a été créé parfait dans toutes ses voies. ʻUa poietehia ʻoia i roto i te maitaʻi atoʻa. Mais savez-vous quelle était sa place au ciel ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou e aha te pārahiraʻa, tōna pārahiraʻa i te raʻi? Alors le texte nous dit, c'était le chérubin protecteur dans le ciel. E tē parau ra te Pīpīria ē, ʻoia te merahi tāmaru i roto i te raʻi. Et même il dit ceci, il se tenait le plus près de Dieu. E tē parauhia ra tē peʻe iho roa ʻōna i te Atua. Mais maintenant, nous allons voir la signification du nom Lucifer. E hiʻo mai tātou i te parau, te auraʻa o te parau Rutifera. Mais en grec, on dit ceci. Nā roto i te reo Hereni, teie tōna tātararaʻa. Lux Phero. Lux Phero. Ce qui veut dire porteur de lumière. ʻOia hoʻi, ʻāfaʻi i te māramarama. Alors nous pouvons dire ce soir que Lucifer était un porteur de lumière. E parau ia tātou ē ʻo Rutifera, e ʻāfaʻi māramarama. Oui, la lumière de la vérité de Dieu brillait en lui au commencement. E te māramarama o te Atua i ʻanaʻana ana i roto iāna i te ʻōmuaraʻa. Oui, il était le porteur de cette lumière de Dieu aux autres anges du ciel. ʻOia te ʻāfaʻi māramarama i te tahi mau merahi e vai ra i niʻa i te raʻi. Et tous ceux qui ont cette connaissance de Dieu. E te feiā atoʻa o tei ʻite i te Atua. Et qui ont vécu l'expérience de l'amour de Dieu dans leur vie. E ʻua ora i te aroha, i te here o te Atua i roto i tō rātou oraraʻa. Alors Jésus leur dit ceci. Teie te reo o Ietu nō rātou. Comme Jésus a dit à ses disciples, Mai tā Ietu i parau i tāna mau pipi. Vous êtes la lumière du monde. ʻO ʻoutou te māramarama o teie nei ao. Et c'était notre mission. E teie tā tātou tītauraʻa ia tātou. Et c'était aussi la mission de Lucifer. Teie atoʻa te faʻaueraʻa o tei hōroʻahia ia Rutifera. Il était le porteur de lumière de Dieu. ʻOia te ʻāfaʻi māramarama nō te Atua. Mais Lucifer ne se contente pas seulement d'être porteur de lumière. ʻAita rā ʻo Rutifera i navaʻi noa i te ʻāfaʻiraʻa i te māramarama o te Atua. Oui, il voulait prendre la place de Dieu. ʻUa hinaʻaro rā e rave mai te tiʻaraʻa o te Atua. Oui, il voulait être Dieu. ʻUa hinaʻaro ʻōna ʻia riro mai te Atua. Alors la question qui se pose pour nous ce soir. Te uiraʻa e ui ia tātou i teie pō. Qu'est-ce que Dieu a-t-il créé ? Le diable ou Satan ? ʻO vai tā te Atua i poiete, te tiaporo ʻaore rā Tātani? Alors, et comment se fait-il qu'il soit devenu Satan ? Nō te aha paʻi ʻoia i riro mai ai ei Tātani? Mais il n'y a aucun passage dans la Bible ʻAita roa hōʻē noa aʻe ʻīrava i roto i te Pīpīria. qui mentionne que Dieu a créé un diable ou Satan. E ʻua poiete te Atua i te hōʻē tiaporo ʻaore rā ia Tātani. Il n'y a aucun passage dans la Bible ʻAita hōʻē noa aʻe ʻīrava i roto i te Pīpīria. qui mentionne que Dieu a créé un diable ou Satan. E ʻua pāpaʻi ē tē vai ra te tiaporo ʻaore rā ʻo Tātani. Alors, tout ce que Dieu avait créé était bon et parfait. Te mau mea atoʻa tā te Atua i poiete, mea maitaʻi anaʻe. Mais quelque chose se passa en lui-même. ʻUa tupu rā te hōʻē ʻohipa i roto iāna iho. Et dans sa relation avec Dieu à ce moment-là, E tōna ʻātiraʻa e ʻo te Atua i taua taime. il y avait un problème relationnel entre Dieu et Lucifer. ʻUa tupu te hōʻē fifi i roto i te ʻātiraʻa te Atua e ʻo Rutifera. Alors Dieu lui dit tristement. E ʻua peʻapeʻa te Atua i te parauraʻa atu iāna. Il dit ceci, Lucifer. ʻUa parau iāna e Rutifera. Tu as été intègre dans tes voies. I maitaʻi na hoʻi ʻoe i roto i tō ʻoe haereʻa. Depuis le jour où tu fus créé. I te mahana ʻoe i fānau ai. Oui, Lucifer a été créé par Dieu. ʻOia, nā te Atua i hāmani ia Rutifera. Jusqu'à celui où l'iniquité a été trouvée chez toi. E ʻua tae roa i te taime i ʻitehia ai te ʻino i roto iā ʻoe. Et ton cœur s'est élevé à cause de ta beauté. E ʻua teitei tō ʻoe ʻāʻau nō tō ʻoe ʻanaʻana. Et tu as corrompu ta sagesse par ton éclat. E ʻua ʻino roa tō ʻoe paʻari nō te ʻanaʻana. Oui, par son orgueil, mes chers amis. ʻOia nō tōna teʻoteʻo. Lucifer, cet ange magnifique que Dieu a créé. Teie merahi ʻanaʻana, ʻanaʻana o tā te Atua i poiete. Et il se centra sur lui-même. ʻUa fāriu ʻōna iāna i niʻa iho ā iāna. Et même aussi, il convoitait la gloire et l'honneur qui revient à Dieu seul. E ʻua nounou i te hanahana o te au e faʻahoʻi i te Atua anaʻe. Oui, Lucifer avait soif de pouvoir. ʻOia ʻo Rutifera, ʻua hinaʻaro rahi ʻoia i te mana. Oui, il veut prendre la place de Dieu. ʻUa hinaʻaro ʻōna e rave i te tiʻaraʻa o te Atua. Pour diriger le monde. Nō te tāvana i tō teie nei ao. Alors, il osa même affronter son Créateur, mes chers amis. E ʻua tae roa i te hinaʻaroraʻa e ʻaro i te Atua poiete. Et le prophète Ésaïe nous dit ceci. Teie tā Itaia e parau mai nei. Te voilà tombé du ciel, astre brillant. ʻO tō ʻoe hoʻi maʻiri mai, mai te raʻi mai, e te tamaiti o te poʻipoʻi ra. Et même aussi fils de l'aurore. E te tamaiti o te poʻipoʻi. Tu es abattu à terre. E ʻua hurihia ʻoe i raro i te repo. Oui, tu es abattu à terre. ʻOia, ʻua hurihia ʻoe i raro i te repo. Mais tu disais en ton cœur, ʻUa parau rā ʻoe i roto i tō ʻāʻau. Je monterai au ciel. E haere au i niʻa roa i te raʻi. Et j'élèverai mon trône au-dessus des étoiles de Dieu. E faʻateitei au i tōʻu terōno i niʻa aʻe i te terōno o te Atua. Et je serai semblable au Très-Haut. E hōʻē ā tōʻu faito i te teitei. Alors nous pouvons dire que Lucifer sema un esprit méchant parmi les autres anges. E ʻua ueue ʻo Rutifera terā ʻāʻau ʻino i rotopū i te mau merahi. Même Lucifer critiqua la justice de Dieu dans leur esprit. E ʻua faʻahapa ʻo Rutifera i te parau-tiʻa a te Atua i roto i tō rātou feruriraʻa. Et lentement, l'amour et l'harmonie parfaite du ciel furent brisés à ce moment-là. E ʻua ʻitehia i roto i te tau, e te aroha, e terā maitaʻi, ʻua moʻe, ʻua parari roa. Et même aussi sa rébellion se propagea à d'autres anges du ciel. E ʻua tupu tāna ʻōrureraʻa faʻahou e tae roa atu i niʻa i te tahi mau melahi. Et vous vous demandez peut-être pourquoi Dieu n'a pas détruit Satan à ce moment-là. Tē ui ra paha ʻoutou, nō te aha paʻi te Atua i ʻore e haʻamau roa ia Tātani i taua taime ra? Oui, pourquoi Dieu n'a pas détruit Satan ? Nō te aha te Atua i ʻore e haʻamau ia Tātani i taua taime ra? Oui, Dieu aurait pu éliminer Lucifer à ce moment-là. E nehenehe ʻōna e haʻamau roa ia Rutifera i taua taime ra. Et même aussi les anges qui l'avaient suivi dans sa rébellion contre Dieu. E tae noa atu i te mau melahi ʻo tei ʻōrure i te hau, ʻo tei peʻe nā muri iāna. Chers amis, Mau hoa here. Si Dieu l'avait fait, ʻĀhiri paʻi te Atua i rave i te reira ʻohipa. Alors ces créatures l'auraient servi par crainte. E te mau mea, te mau taʻata atoʻa i poietehia, e tāvini iāna nā roto i te mataʻu. Oui, les anges vont servir Dieu par peur. E te mau melahi e tāvini rātou i te Atua nā roto i te mataʻu. Mais pas par amour. ʻEiaha rā nā roto i te here. Nous avons dit que c'est un Dieu d'amour. ʻUa parau na tātou ē, e Atua here teie. Oui, Dieu est un Dieu d'amour. E Atua aroha te Atua. Il ne peut être heureux que dans une relation d'amour avec ses enfants. E ʻoaʻoa ʻōna ʻia tupu te tahi ʻatiraʻa ʻoia e tāna mau tamariʻi. Et si vous êtes là ce soir, mes chers amis, Mai te peu ē ʻāmui mai tātou i teie pō, e mau hoa here. Ce n'est pas pour voir le pasteur, E ʻere nō te haere mai e hiʻo i te ʻorometua. Mais c'est pour votre amour pour Dieu que vous êtes là. Nō tō ʻoutou rā here i tō ʻoutou Atua i tae mai ʻoutou. Vous êtes venus pour le Seigneur, pour Dieu. ʻUa haere mai ʻoutou nō te Fatu, nō te Atua. Parce que vous avez confiance en lui. Nō te mea e tiʻaturi rahi tō ʻoutou iāna. Et Dieu est heureux de cette relation d'amour que vous avez pour lui. E ʻoaʻoa te Atua i te reira, teie ʻati maitaʻi ra ʻoutou e ʻōna. Et puis Satan a mis en doute les lois et la justice de Dieu. E ʻua faʻafeaʻa ʻo Tātani i te ture e te here e te aroha o te Atua. Oui, Dieu n'a pas établi ses lois pour montrer à l'univers tout entier. E ʻoia mau, ʻaita te Atua i faʻanaho i te ture nō te faʻaʻite i te mau ʻunivera atoʻa. Qu'il était le patron. E ʻoia te tāpena, te paoti. Dieu a instauré ses lois. ʻUa haʻamau rā te Atua i tāna mau ture. Oui, Dieu nous a donné cette loi. ʻUa hōroʻa mai te Atua i tāna ture. Pour protéger ses créatures. Nō te pāruru i te mau taʻata ʻo tei poietehia iāna. Même aussi pour assurer leur paix et leur bonheur. Nō te hōroʻa i te hau, te ʻoaʻoa i roto ia rātou. C'était le désir de Dieu pour nous, mes chers amis. Terā te hinaʻaro o te Atua nō tātou, hoa here mā. Alors Dieu a donné à chacun de ses anges. ʻUa hōroʻa te Atua i te mau melahi atoʻa. Et même à ses anges. E tae noa atu i tāna mau melahi. Et même à Satan. E tae noa atu ia Tātani. Le pouvoir de choisir de l'aimer ou pas. I te mana nō te māʻiti iāna, nō te here iāna, ʻaore rā ʻaita. D'obéir ou de ne pas obéir à ses lois. I te auraroraʻa, ʻaore rā ʻaita i tāna mau ture. C'est cela l'amour de Dieu. Terā te aroha o te Atua. De donner à ses créatures la liberté de choisir. I te hōroʻaraʻa i tāna mau taʻata i poiete i te tiʻamā. Mes chers amis, Dieu ne nous force pas de l'aimer. ʻAita te Atua e faʻahepo nei ia tātou i te here iāna. Mais il nous donne le choix. ʻUa hōroʻa mai rā ia tātou ʻia māʻiti. Et nous ne comprenons pas toujours pourquoi Dieu a agi de cette façon-là. ʻAita tātou atoʻa i te māramarama nei, nō te aha paʻi te Atua i rave i te reira faʻanahoraʻa. Cela reste un mystère, mes chers amis. ʻUa riro te reira ei parau ʻaro, e mau hoa here. Mais ce que nous devons retenir, Te mea rā tā tātou e tāpeʻa mai. C'est que Dieu est un Dieu d'amour rempli de bonté pour tous. E Atua aroha, ʻua ʻī te maitaʻi nō tātou tātaʻitahi. Alors, la bataille avait commencé dans le ciel. I ʻōmua ana te tamaʻi i roto i te raʻi. Mais cette bataille n'est pas terminée. E taua ʻaroraʻa ra, ʻaita i oti. Il n'y a que le champ de bataille qui a changé, mes chers amis. ʻUa taui noa te tahua ʻaroraʻa i teie taime. Et c'est-à-dire la terre. ʻUa haere mai i niʻa i te fenua nei. Oui, la guerre se poursuit maintenant sur la terre. E ʻua te tāmau noa nei ā te ʻaroraʻa i te ao nei. Oui, on peut se poser la question. E ui tātou i te uiraʻa. Oui, mais pourquoi la terre ? Nō te aha paʻi te ao nei? Pourquoi Dieu a mis Satan sur cette terre ? Nō te aha paʻi te Atua i rave mai ia Tātani ʻia hoʻi mai i niʻa i te fenua? Dieu a-t-il créé la terre comme un lieu pour se débarrasser tout simplement de Satan ? ʻUa poiete ānei te Atua i te fenua, i reira e huri mai ia Tātani i niʻa i te fenua? Non, mes chers amis. ʻAita roa. Nous allons revenir un peu à la création. E hoʻi na tātou i te taime i poiete te Atua i te ao. Oui, la terre venait tout juste de sortir des mains de son Créateur. Nō matara noa mai ra te ao nei, mai roto mai te rima o te Atua poiete. Et dans toute sa splendeur et sa perfection. I roto i tōna hanahana e te ruperupe. Belle au-delà de toute description. E ʻua hau i te ʻore i tātara i te. Et la terre était tellement belle que Satan la convoita. E nō te nehenehe hoʻi o te fenua, hiaʻai atu ra, naunau atu ra ʻo Tātani. Alors, il décida de s'emparer de cette planète qui était encore fragile. E ʻua haru mai ra ʻo Rutifera i teie ao, e tei roto noa ʻoia i te ʻōmuaraʻa i tōna paruparu. Et ce monde qui venait tout juste d'exister. E teie ao nō hotu noa mai ra. Et même si Adam et Ève eussent été créés parfaits par Dieu, Noa atu ē ʻua poietehia ʻo Atamu e ʻo Eva i roto i te maitaʻi nā te Atua. Mais ils n'étaient pas non plus dans l'impossibilité de pécher. ʻAita rā rāua i pāruruhia, ʻeiaha rāua e hara. Mais ils étaient libres de choisir. Nō te mea e tiʻamāraʻa tō rāua ʻia māʻiti. Oui, de choisir d'aimer Dieu. I te māʻiti i te here i te Atua. Ou de suivre Dieu. ʻAore rā i te peʻe i te Atua. Ou d'ignorer Dieu. ʻAore rā i te taʻua ʻore i te Atua. Mais il faut que leur fidélité soit mise à l'épreuve à ce moment-là. E au rā tō rāua tiʻaraʻa ʻia tāmatahia. Et ce test va se centrer sur un seul arbre. E teie tāmataraʻa, ʻua hurihia i niʻa iho noa i te hōʻē rāʻau. Alors Dieu les avertit d'avance. E ʻua faʻaara nā mua roa te Atua ia rāua. Et Dieu dit ceci : tu pourras manger de tous les arbres du jardin. E ʻua parau atu ra te Atua, e ʻamu ʻoe i te mau rāʻau atoʻa o teie nei ʻō. Mais tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance du bien et du mal. E ʻeiaha rā ʻoe e ʻamu i te rāʻau e ʻite ʻoe i te maitaʻi e te ʻino. Car le jour où tu en mangeras, tu mourras certainement. Mahana ʻoe e ʻamu ai, e pohe ia ʻoe. Et cette demande leur paraît tout à fait raisonnable. Mai te mea ra te reira faʻaueraʻa, ʻua tano maitaʻi i roto i tō rāua feruriraʻa. Et Adam et Ève, deux se sentaient tout à fait en sécurité à ce moment-là. Mai te mea ra ʻo Atamu e ʻo Eva, ʻua ʻite rāua ʻua pāruru maitaʻi rāua i taua taime ra. Chers amis, l'homme est le plus fragile. Mau hoa here, te taʻata, mea paruparu ʻōna. Au moment où il n'est pas sur ses gardes. ʻIa tae i te taime ʻaita ʻōna i ara maitaʻi i tōna oraraʻa. Justement parce qu'il se croit être en sécurité. Nō te mea, ʻua tiʻaturi ʻōna ē, tei roto ʻōna i te tahi faʻanahoraʻa ʻua pāruruhia. Alors, c'est ce qui arriva à Ève. Teie te ʻohipa i tupu ia Eva. Et Satan utilisa son pouvoir surnaturel pour la tromper. E ʻua faʻaʻohipa ihora ʻo Tātani i tōna mana nō te rori ʻē i te feruriraʻa. Oui, le diable utilise souvent des organisations. E faʻatupu te tiaporo i te tahi mau faʻanahoraʻa. Et même des personnes, et même un serpent pour tromper les hommes. I te mau taʻata, ʻaore rā i te hōʻē ʻōfī, nō te haʻavare i te taʻata. Et nous pouvons dire que Satan est un séducteur. E parau tātou ē ʻo Tātani, e taʻata haʻavare teie. Mais malheureusement, Te mea peʻapeʻa. Ève fut trompée. E ʻua haʻavarehia ʻo Eva. Elle ne soupçonna même pas un instant. ʻAita roa ʻo Eva i ʻite noa i te hōʻē taime. Que les paroles de ce serpent qui parle venaient de Satan. Te mau parau a te ʻōfī nō ʻō mai ia, ia Tātani. Alors le diable lui demanda, ʻUa ui atu ra te tiaporo iāna. Dieu a-t-il réellement dit, ʻUa parau mau ānei te Atua? Vous ne mangerez pas de tous les arbres du jardin ? ʻEiaha ʻōrua e ʻamu i te mau rāʻau atoʻa, te mau māʻa atoʻa o te ʻō. Et Ève répondit ceci. Teie tā Eva i pāhono. Nous mangeons du fruit des arbres du jardin. E ʻamu māua i tō te mau rāʻau atoʻa o teie ʻō nei. Mais quant au fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, Maori rā tō taua rāʻau i rōpū i te ʻō nei. Alors Dieu a dit, ʻUa parau te Atua. Vous n'en mangerez point, vous n'y toucherez point. ʻEiaha ʻōrua e ʻamu, ʻeiaha roa ʻōrua e rave noa atu. De peur que vous ne mouriez. E pohe ʻōrua. Mais le serpent, voyant la confusion, E ʻua ʻite rā te ʻōfī i teie naneraʻa i roto i te feruriraʻa. Alors il ajouta ceci. Teie te manaʻo e haere mai nei. Alors le serpent dit à la femme, ʻUa parau mai ra taua ʻōfī ra i te vahine. Vous ne mourrez point. E ʻore ʻōrua e pohe. C'était le premier mensonge dans le jardin d'Éden. Teie te haʻavare mātāmua i roto i te ʻō i Etene. Oui, vous ne mourrez point. ʻEita ʻōrua e pohe. Mais Dieu sait que le jour où vous en mangerez, ʻUa ʻite rā te Atua i te mahana ʻōrua e ʻamu ai. Vos yeux s'ouvriront. E ʻaraʻara tō ʻōrua nā mata. Et que vous serez comme des dieux connaissant le bien et le mal. Riro mai ʻōrua mai te Atua ra i ʻite i te ʻino e te maitaʻi. Et en écoutant ces paroles-là, I te faʻaroʻoraʻa i teie parau. Et Ève se disait que ce que le serpent lui disait était différent de ce que Dieu leur avait dit. Nā ʻō ihora ʻo Eva ē, ā, mea taʻa ʻē riʻi tā te ʻōfī e tā te Atua. Mes amis, la désobéissance à l'ordre de Dieu Mau hoa here, te auraro ʻore raʻa i te faʻaueraʻa a te Atua. Fut la cause du péché au jardin d'Éden. Teie te tumu o te hara i roto i te ʻō i Etene. Et ce même principe est toujours valable aujourd'hui. E te reira faʻaueraʻa, tē vai noa nei ā, tae roa mai i teie mahana. Et chaque fois que quelqu'un pèche dans sa vie, E te mau taime atoʻa te hōʻē taʻata e hara i roto i tōna oraraʻa. C'est à cause de ses mauvais choix. Nō te mea ʻaita ʻoia i māʻiti maitaʻi. Oui, être comme Dieu avait été l'ambition. I te riroraʻa mai te Atua ra, teie te hiaʻai. Et la cause de la chute de Satan. E te tumu i topa ai ʻo Tātane. Qui veut prendre la place de Dieu. ʻUa hinaʻaro i te pārahiraʻa o te Atua. Et cette même tentation parut attirante aussi à Ève. E ʻua tae roa te reira tāmataraʻa i niʻa iho roa ia Eva. Et qui se laissa tenter. E ʻua hōroʻa ʻia tāmatahia. Et la Bible dit ceci. Teie tā te Pīpīria e parau mai nei. La femme vit que l'arbre était bon à manger et agréable à la vue. ʻIte aʻera te vahine ē, mea au te, mea maitaʻi te māʻa, e mea au atoʻa nō te hiʻo. Et qu'il était précieux pour ouvrir l'intelligence. E ʻua ineine nō te tātara i tōna feruriraʻa. Et elle prit de son fruit et en mangea. E ʻua rave atu ra i te māʻa, e ʻua ʻamu. Et même elle partagea même le fruit avec son mari. E ʻua ʻōpere i te māʻa i tōna hoa tāne. Et qui en mangea aussi. E ʻua ʻamu atoʻa. Alors, nous pouvons dire ce soir, mes chers amis, E parau tātou i teie pō, hoa here mā. Adam et Ève échouèrent au test d'amour de Dieu. E ʻaita ʻo Atamu e ʻo Eva i manuia i mua i te tāmataraʻa a te Atua. Que Dieu leur avait proposé. ʻUa hōroʻa te Atua i te reira i mua ia rāua. Et à partir de ce moment-là, Mai taua taime ra. Satan s'empara du monde qui venait tout juste de sortir des mains du Créateur. ʻUa haru aʻera ʻo Tātane i te ao nei, nō matara noa mai ra hoʻi mai roto mai te rima o te Atua poiete. Et à partir de ce moment-là, E mai taua taime mai ra. Alors il prétend le titre de prince de ce monde. E tē amo ra ʻoia, ʻua parau ʻōna, ʻōna te tamaiti hui ariʻi o teie nei ao. C'est-à-dire chef d'une planète rebelle. ʻOia hoʻi, te ariʻi, te faʻatere nō te hōʻē paraneta ʻōrurehau. Et à la fin de cette journée-là, Te hopeʻaraʻa o taua mahana ra. Dieu s'approcha dans la fraîcheur du soir. ʻUa haere mai ra te Atua i te taime te haumārū o te ahiahi. Et comme c'était sa coutume, Mai tei mātauhia. D'être ensemble avec Adam et Ève. E i te ʻāmuiraʻa e ʻo Atamu e ʻo Eva. Cette rencontre avait été pour eux le moment le plus heureux de la journée. E taua fārereiraʻa ra i te taime ʻoaʻoa roa nō rātou i roto i te hōʻē mahana. L'occasion de marcher, de parler directement avec le Dieu qui les avait créés. E te fānaʻo i te haereraʻa, i te paraparauraʻa e te Atua ʻo tei poiete ia rāua. Alors Dieu appela. Piʻi mai ra te reo o te Atua. Adam. Atamu. Adam, où es-tu ? Atamu, tei hea ʻoe? Adam et Ève connaissaient bien la voix de leur Créateur. Atamu e ʻo Eva, ʻua mātau rāua i te reo o te Atua poiete. Adam n'avait jamais connu la peur auparavant. Atamu, ʻaita ʻōna i ʻite noa e aha terā mea mataʻu. Mais ce jour-là, Taua mahana ra. Ils s'enfuirent et se cachèrent dans les buissons. ʻUa horo e ʻua huna, e ʻua horo e ʻua huna i roto i te mau rāʻau. Et Dieu les appela encore de nouveau. E ʻua piʻi faʻahou te Atua. Mais cette fois-ci, mes chers amis, Taua taime ra, mau hoa here. Il y avait de l'émotion dans la voix de Dieu. Tē vai ra te māuiui, e ʻitehia te tahi huru taʻiraʻa reo i roto i te reo o te Atua. Alors, il appela tristement. E ʻua piʻi mā te peʻapeʻa. Il dit ceci, Adam. Teie tōna reo, Atamu. Adam, où es-tu ? Atamu, tei hea ʻoe? Adam. Atamu. Où tu es ? Tei hea ʻoe? Toute la nature et les anges du ciel étaient témoins de la souffrance de Dieu à ce moment-là. Te nātura, te mau merahi o te raʻi, ʻua ʻite rātou i te māuiui o te Atua, i taua taime. Et Adam sortit enfin des buissons et aboua. E ʻua haere mai ra ʻo Atamu, mai roto mai i te mau rāʻau, e ʻua pāhono mai ra. Et Adam dit ceci, j'ai entendu ta voix dans le jardin. E ʻua parau aʻera ʻo Atamu ē, faʻaroʻo na vau i tō ʻoe reo i roto i te ʻō. Et j'ai eu peur. E mataʻu aʻera vau. Parce que je suis nu et je me suis caché. Nō te mea, tē vai taha noa ra vau e ʻua horo vau i tāpuni. Mes chers amis, la peur est l'une des conséquences du péché. Te mataʻu ʻo te hōʻē te reira o te hotu mai nō roto mai te hara. Mais elle amène même une personne à avoir peur de Dieu. E nā te reira atoʻa e tūraʻi ʻia mataʻu atoʻa te taʻata i te Atua. Alors Dieu avait compris qu'Adam et Ève avaient désobéi à ce moment-là. ʻIte aʻera te Atua ē ʻo Atamu e ʻo Eva, ʻaita rāua i auraro i taua taime. Alors il demanda tristement, E ʻua ui atu ra ia rāua mā te peʻapeʻa. Est-ce que tu as mangé de l'arbre dont je t'avais défendu de manger ? ʻUa ʻamu ānei ʻōrua i te rāʻau